Því ég sé ekki einhver blanda sveitamanni og einhverjum sem er svona borgarbúi líka af því að ég kann alveg rosalega vel við mig í borgarumhverfinu bæði í Reykjavík og erlendis. Ég kannski mætti vera aðeins meira með fjölskyldinu og minna í vinnunni en það er einhvern veginn verið þannig í gegnum tíðina að ég hef alltaf verið að gera eitthvað sem er svo spennandi að það hefur togað svolítið í mig. Sjálfstæðarflokkurinn bara höfða til mín með frelsið og þessi grunngildi sjálfstæðistefnar að fólk beri ábyrgð á sjálfu sér og að ég hef líka alltaf höfða til mín að sjálfstæðarflokkurinn hefur verið svona frekar íhaldsamur í fjármálum vilja að fara vel með fé almennings og reyna að halda aftur af öllum sköttum og gjöldum þannig að fólk hafi mest sjálft það að segja hvernig það ráðstafa sínum tekjum. Það sem brennur náttúrulega alltaf á manni í þessu nær umhverfi það er það að skólarnir sé eins góður og mögulegt er. Þar getum við gert betur. Að í félagsþjónustunni séum við sagt, ekki að hjálpa fólki að koðna niður heldur að hjálpa þetta sjálfshjálpar. Og svo er náttúrulega bara svo mörg spennandi mál sem eru í nær umhverfinu sem eru þessi skipulagsmál og hafa áhrif á framtíðina hvernig við viljum þróast áfram sem samfélag.